sobat. Ini sekitar pukul 18.40. Jalan sudah nampak gelap, remang-remang karena hujannya sangat deras. Ya, merdebus, itu suara petir. Sudah merdebus lubang semua di tergenang air. Nah, beginilah keseruan perjalanan kita. Ya. Ini lokasi di Jalan Semenisasi. Itu yang jongkok juga orang ya? Iya. Oh, diketkan itu pokok besar ini ya. Mundur kita bang, nggak bisa nanti itu. Mundur kita. Bisa dekat ke belakang. Lampu itu sih dekat sama dia. Ini teman. Terus nampaknya Nampak. Wah, winchnya tuh. Tapi winchnya udah habis. hah? Udah habis winchnya. Biarkan aja sih ke kanan, kita ke kanan. Jauhnya tuh. Coba dilihat ke samping itu, Pak. Lebar di jalan. Enggak sempit. Aku mundur lagi kita. Ayo. Tidak hanya terjadi di Indonesia, tetapi juga di negara-negara lain. Kehadiran media sosial menjadi hal yang sangat diperhatikan pemerintah. Kita beralih ke informasi berikutnya. Direktorat Alun begitu, Mas. Itu udah kemarin itu yang kusuruh itu. Tanki juga.
Iya.